Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ gratin mange-tout. Teḥwiǧem ad tuqmem daki tlata tjeɣlin n zzit, yakk yiwen umurṣu uyaziḍ. Tebɣam, ddmeɣ-d amurṣu nekkin seg idmaren. Mbeɛd kenwi xedmet ayen i wen-ihwan. Ad d-qliɣ amurṣu-nni, ad s-d-rnuɣ ad tgezmem tibṣelt. Ad teqli yid-s. Ad ten-ǧǧeɣ akka ad qlin. Ad s-d-rnuɣ ṛebɛa n tfednan n ticcert, ad t-rapiɣ. Ad d-rnuɣ daki lɛqaqer, lemleḥ, ixef n tejɣelt curcuma, gingembre, lkemmun, ifelfel aberkan. Voilà. Curcuma akked gingembre, ad ten-ttuqimeɣ yakk i les plats, parce que sɛan les vitamines, lhan, u ça donne un bon goût. Donc, kenwi, ça dépend ci twulfem ad tettuqimem. Mais akka ki ẓriɣ ad d-yas bnin. Voilà. Ad teddmem kilu n tlubya, ad tgezmem akkaki. Ad tt-id-tesmirem. Ad t-neqliɣ yakk kif kif akka. Sima ḥmun waman, aql-i sseḥmuyeɣ aman ad suqmeɣ. Ad ten-ǧǧeɣ ad qlin cwiṭ akka. Attan tura mi sellawet akka ki tlubyat, qliɣ-tt yakk cwiṭ di ticcert-nni n lebṣel. Atni ḥman waman, ad sen-smireɣ aman. Akka kan ma tɣum. Tura ad belleɣ fell-as. Ad tt-ǧǧeɣ ad teww. Sima ruḥeɣ ad d-qliɣ daɣen kilu lbaṭaṭa, ad tt-id-qliɣ daɣen. Voilà. Tura attan tewwa tlubyant-nni, ṣeffaɣ-tt-id, kkseɣ-tt-id yakk sya. Ǧǧiɣ-d la sauce akka ḥwiǧeɣ mbeɛd. Ayaziḍ ǧǧiɣ-t ad yismiḍ. Ad theggim nnefṣ n tmeqqunt n lmeɛdnus. Ad ternum tlata tmellalin, yakk 150 gram ufermaǧ amellal. Ad ten-rwiɣ yakk akka i wakken ad mmekcamen yakk isufar-agi. Atan yefsi kullec. Ad s-d-rnuɣ la sauce. Ad wen-d-yeggri, ad teggri akka azal n nnefṣ litre neɣ. Rnuɣ ad ten-rwiɣ s ubatteur i wakken ad yefsi ufermaǧ-nni. Ad s-d-rnuɣ daɣen cwiṭ n lmeɛdnus i la sauce-agi. Ad tt-rwiɣ yakk akka. Ad tt-ǧǧeɣ de côté. Ad ddmeɣ, ad tezwirem akka ki di lmul lbaṭaṭa. Ad s-tezzuzrem ayaziḍ-agi. Akka. Akka. Ad ternum cwiya n lmeɛdnus. Lmeɛdnus yelha, yeččur les vitamines. Wa d-yettak lbenna yelhan. Ad as-d-uqmeɣ cwiya la sauce. Baṭaṭa xaṭer la tcerreb la sauce. Wayeḍ ad t-ǧǧeɣ sufella. Akka. Ad ddmeɣ talubyant-nni ṣeffaɣ. Ad tt-ssuɣ yakk akka. Mazal-itt terɣa. Ad s-d-rnuɣ lmeɛdnus akka i d-yeggran. Ad s-rnuɣ tura la sauce i tagi, i tlubyant-agi, tura nettat. Attan. Ad s-d-rnuɣ, ad s-d-rapiɣ tura fromage. Ad tt-rreɣ ɣer lfuɣ. Ad s-d-sefruriɣ tura fromage irapin. Atan tura yewwa. Tettak rriḥa-nni yelhan. Ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ cwiṭ, mbeɛd ad wen-d-ɛemmreɣ amursu. Twalim. Atan ɛemmreɣ-awen-d yiwen n uḥric. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi, parce que bninet mliḥ. Ad ibeddel bnadem cwiya leǧwazat-nni la nxeddem s manche-tout. Voilà. Ur tettut ara activit la cloche de notification akken i d-yaweḍ ujdid. Ma yella tesɛam des commentaires, ma yeɛǧeb-iken, init-iyi-d ukessar di les commentaires. Ma yella yella ci tebɣam, init-iyi-t-id. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.